Nasıl oluyor da bir marka hem piyano sektöründe hem de motosiklet sektöründe dünyaca üne sahip olabiliyor? İkinci Dünya Savaşı öncesinde piyano üreten bir marka, İkinci Dünya Savaşı sırasında uçak motorları üretmesi isteğiyle piyano üretimine ara verip uçak motorları üretmeye başlıyor. Sonrasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra piyano sektörünün kötü gidişiyle ikiye ayrılan marka bu tecrübesini, uçak motorlarındaki tecrübesini motosiklet sektörüne aktarmaya karar veriyor ve aynı logoyla, aynı markayla iki farklı şirket olarak Yamaha hem piyano hem de motosiklet üretmeye başlıyor.